Klonzo põhjapoolsete radade süsteem. Selle maja nimi on Borderline. See rada on Cross Canyon läbi Canyoni. Järgmine ristpik, tuleb kaarti uurida, kuhu nüüd minna. See on hästi tähistatud. Uus rada, Secret Passage, salajane läbipääs. Põnevamat sorti laskumine. Cross Canyon jälle. Nüüd on vahepeal Slickrocki pidi ka sõitu. See on jälle Borderline. Ja siin on sinised jutid maas, muidu ei saaks aru, kust peab minema. No on siin mööda nüüd Slickrocki trepistikku selles sõitmine. Mahuu! See on siin nüüd kõige ägedama laskumisega rada, siin Klonzo radade süsteemis. Põhjapoolsetes, loomulikult lõunapoolsetes on rollercoaster kõige parem. Gravitroon on kõige põhjapoolsem Klonzo rada ja peetakse kõige ekspert tasemele vastavamaks.
päris tehniline rada nimega Vertigo. Järjest tagasi võrra. Silla, mingi part on üleval, mis see tähendab? Teadarali järjekordne istumine. Suht ääre peal, live ka siin ja tolmuga. Nüüd tehniline järsk kõik. Ja pidin jala appi võtma toetuseks. Sain alla. Boondocks on see rada. Siin oli üks selline kurv, kus pidi rattasest maa hüppama. Õnneks siin kahele jalale püsti. Klonzo alumised rajad, lõunapoolsed ja raja nimi on roller coaster. See on üks põnevamaid, aga siin tuleb ettevaatlik olla, sest siin on väga kaasakiskuv rada, see ongi nagu roller coaster. On väga kerge kurvidest välja panna, väga kerge. Hot, punane pool. Ilmselt sellepärast, et see ongi siis üks lasku. Pedaali kõvasti maad. Hot dog, kuum koer.